Kāri kō atu, kāri kō mai rānei i a Manurewa mō te tokomaha o ngā Māori kei reira e noho ana puta noa i te whānuitanga o Tāmaki Makaurau, koia te rohe e tino nōhia nei e te tokomaha o ngā Māori. Nā, kei te mahi tahi te marae me ōna tāngata, ōna ratonga ki te waihanga rautaki hei tāwharau i ngā uri whai pānga i ngā whiu o te mate karauna nei. I uiui a Hārata Brown i te heamana o te marae, i a Rangi McLean i te rā nei. Ā, i roto anō i nā whakahuihuitana o nā kaimahi tonu o te marae nei, ā, nā rōpū e haere tahi ana me nā kaupapa katoa i runga te marae nei, kei konei mātou e hanga tahi rautaki mō tēnei me pēhea te ārai, tēnei o nā mate urutā e kīia nei ko te korana 19. Ana, i runga i nā whakaaro kei te whakaarohia nei kia noho wehe tonu te marae nei ki te awhi i ō tātou whānau ki waho rā. Ki waho rā, i runga anō te mōhio, e awhi nei mātou nā marae i a mātou anō i roto o Tāmaki Mākaurau nei. Na, e aha ana koutou o tēnei marae ki te kaupare i tēnei mea te mate urutā rā te mate korona? Ā, te wāhana ki te whare oranga o te marae o Manurewa nei, ā, ko, ko aukati rātou i a rātou kia tae rātou te hono atu ki nā whānau, ki nā whānau ā-waea nei, kei reira rātou e whakatikatika ana tērā momo rautaki kia hono atu ki nā whānau haramai ana ki nā, titiro atu ki nā tākuta, anā ka hono mai rātou ki roto te rautaki o te marae nei. I runga anō te mōhio, ko mātou tākuta o te whare oranga nei, kei a rātou te kōrero whakatikatika i a mātou me pēhea. Ana, koirā tā rātou, ahakoa e noho tārewa rātou i roto mai nā whakanekenekehana o te marae nei, ko te hua kei ō tātou whānau i waho mai o te marae nei. Ana, ko koe tētahi o ngā kaiārahi o tēnei takiwa i roto i ngā hapori Māori, he aha ō kōrero whakahau ki ngā iwi o tēnei rohe o Tāmaki Makaurau? Me pupuri tonu ki te whakatūpato, me pupuri tonu ki te karakia, me pupuri tonu ki nā akorana i whakareriho mai o tātou mātua tīpuna, Kia whakahaumaru tonu tātou i a tātou, kia tiaki tonu tātou i a tātou, tiaki ō tātou koroua kuia, heke atu ki ō tātou mokopuna, wērā āhuatana katoa, me te, me te mahi tahi. Me te mahi tahi i runga anō te ārai atu te, te mate urutā nei, koira te rongoa, te rongoa nui hei ārai atu te, te mate urutā nei te korona 19, ko te mahi tahi. Kei te mihi atu ki nā rōpū nui o te, o te hauora, ki nā poari hauora, ki te Kaunihera o Tāmaki Mākaurau, ki te Kāwana, ki nā tari Kāwana. Otirā, kei te mihi nui atu ki te, ki a Tainui whānui, ko, ko whakaritehia he āwhina, ko whakaritehia he āwhina mai i a rātou hei hāpai ō mātou ārai atu i te mate urutā nei te korona 19. Anā e te rangatira Rangi McLean kua pau katoa te wā kia tāua, engari mihi atu ana kia koe whai taima te tuku kōrero mai. Kia ora.